i lau fio me malava mātou whamaluma whaaleina lausua i nei tai. Au tu atu i ate oero lava vi inga lo mātou atu. Awau di au tai. Anga le mai whasoa lau whanau i nei tai. Atou malau fio. Mana le upu mātou te tautala ai nei loto mai nganga mai se koio i mātou. Pao ngā mana te tau i asoro mātou o na sabari. Na le whaafonga mai whalongolongo o tangata. O Yesu. Amen. Amen. Praise God. Praise the Lord. Ja, ia tamā li tai au. Ia tamā li tai au. Tai ia tamā i lona alofa malona anga lei. Ia lea fu o tātou. Whailoa i fia ai. Ia i lungo penga te whailangi. Ia malungo pe au ngā lore ea. Whaatalo whaatu. Ia tu fine Julieta uli. Ia le lii. Whaatalo whaatu le nei tai au. Matango fie. Ia o le lofa maleanga le o le tuele tau matea. O le lofa o tātou. Lau lua silfa iai. O lea lava leanga le lei. Male manu malo iai. Ia umwhaiona manu malo i nai. Ia lo tau soifua. Ia maso mātou wola. I le nei tahe au. Ala fo i leo lea lau sufia fia. Ia marangi ina lo na vi inga. Ia mau tātou whailoa. Ia le li. Polkalame masani. Whaasolonga fo i polkalame mfuafuanga i lungo tātou penga. Te whailangi malea la tau le Global Kingdom TV. Ia tau ala mai le au onanga ia male teite inga le sunga le li whaatonu. Sunga i li whaafianga inga. Ia pika ele preta. Ia le li. Hei fo e whaafonga mai tono New Zealand. Ale i se man malu tāpua i o e tāpua i ai pe. Nā fo e tausu e se me tāpua i ai. Ia o le 5 Lebanon Street. Ia inai man rewa. Ia na e ia le man malu tāpua i male kale sia fo i le usau auna. Ia le li. O le mai asol nei. O le mai asol nei e whaatawa ina e Samoa. Le e whaasolo el polo kalame whaanga solo. Ale tātou matanga luenga o a onga maanga nuu. E whaingoina la le mai asol nei. O le mai asol ngangana Samoa. Mai asol ngangana Samoa. Le mai asol nei. Mi ia tama. Hallelujah. Praise the Lord. E tāuala ia te ule mai asol ngangana Samoa. Ia ai tāua fo i lango ngana o se o ngana o le anga nuu. A maunga ngana. Ia tu sa a maunga ngana ua mau fo i le anga nuu. Kese ni mawhaina tupu le anga nuu pia le isi ngana. Nanga ni mawhaina whaatino ya unoma se ngana se mea. E te tau lava ona iere ngana. Ia afo ia. E whaatonu fola wai. Ia pe wha malama inai. Ia pe wha soota i ai. Matala noa inai se mata upu. Ia mi se fo i ole anga nuu. E maulona ngana. Ia ua mau fo i le anga nuu. E le eise anga nuu. E whaingita ona. Wata ua. Mana tua fo i ole ngana olo iai upu. Olo o iai wha matalanga. Olo o iai fasi upu. Olo o iai fui upu. Olo o iai fuai upu. Olo o mawhaiona tu whaatasi fuai upu ana mawala ia leo ole. Mai ale amatanga. Matai tusi. Tu whaatasi fasi upu e mawai le upu. Ole upu. Ole fui upu. Na ole upu se lua pe tolu. Ole fuai upu. Mole fuai upu ana ila ia le paragrafo. Mawhaiona lua ni fuai upu. Tolu fuai upu. Ia tusi ngā tala lo. Papena. Masi tu singa te lela ba. Ia mi whaiona tupu mai mi whanau mai tutonu o le ngangana. Tāua lana nei vai aso. O le vai aso o le ngangana Samoa i tono si tātou atunu ui Samoa nei. Nea uwhatino ina le whanau. Tāua la mai le au nanga le mtanga luenga o a onga. Ia le li. Toi le se mea le anga le whapea tātou whaptai a tamā ngangana. Ono le ngangana na au mai e tamā i le atunu u tātou wolama. Fiai ma foi na fausia ata muma e va pe umona
create ele tua ata ma eva. Ele itu ua ia ele family ele oman mentioning and to spread ya men tu ia senga ngana. Pato atau anga pato atau manino ayana ngana. Ia il fausanga ole pol fausiaina ole olo i papelu. Lena fausiaina ni marota. Amen. Pato atau tula ia inana ngana. Olo wingo tala pato atau loa ina tangata. They have difference. They have different languages. They all have differences in language. The way they speak. Ya manino na tala analefa se ina ele atuale ngangana. Ale laulangi. Kau mafaya le laulangi fa isebea. Me fo ile ala ina le umi me tele. Me fo ile ala ina le umi le malosi anga o se fala tutonga tele. Anga ele mana omia ele atua. Ona fausia le mea e malosi ma tele ma tupu. E mawhai ona whao le vi ingo le atua. Ai ofi mai ai tonu langona fa tangata ole mana o siria tu pol fa sausili. So it all because of the language. Good morning Tasha. Ya vi ia le li lo fa tu afine mai Hawaii. Ya ma fa mai fo ma lo lo sa ta tono le uta ya o la so fu o to amatalia fa iva matu to le va yaso. Alo fo no manu. Ma lo fa tai na va yaso to na ya tu fi au manga wenga. Sa o to no pia yai. So ole ngana la po ole language ya na manino mai tono tu sia. E fa si ma lo si ngana pero fa ya tu. Ale ai se ngana wale ai se nganu. Ale ai se ngana wale ai se ainga. Ale ai se ngana wale ai se kalesia wale ele ai se mea. Take for example ya ole olo ngai papelu. Amen. E fa ngana. Awafu ngana e mafu ngai lo samala. Ol ngana e mafu ai nei lo le ili tulo. Ol ngana e mafu ai nei lo le fao. Ol ngana e mafu ai ona lo le mea male mea. Ol tulanga na pe un tulai mai le olo papelu. Na malepe le olo I papelu. Ona ole ngana. Amene. E pa si malosi ole upule ngana ele faingofie. Fa si malosi. Amen. Nga malepe ona ngana. Once ga ese ngana pole nu. Taimi ana ese ngana wale loa le ese mautonu le malama. Se ilonga ala ko e fo I ku ale tribe ia ilonga ngana. Se ilonga ala e fo I malama le mena sa tu lai mai. Se ilonga ya lu sa mo ia me sa mo to manino le lei. Se ilonga ya se vanga na la to wo e ma lo si ngana lo na lua. Portato second language. Fato ama fai lea ona mawale communication lea. Ai fa ngale MOI lea pole medium of instruction English. If so ta yai. Fa ton fo la wai va ngai pe na yai. Amen. So mana ia la fa fonga mai. Ola ngana ta ua. E fo ile ina mana mia le o le le fa tau tu sel fa nau. Ia manino le fionga pa ia le tope ala to fa taua. Ia manino ila to iso se mea yo ai. Ia malama ma ia ta ia la pe manino le malama ngana. Ia e fa tino ile. Ila na wa mata tu stala ta won ngana pe on fa ta wa ina mai le fa useina le olo I papelu. Amen. Le mangingo lo se mea I fa manga ka ape le olo I papelu. Ta fila ngana. On ta upu lo sumo le ono tu se mata yo. Fa upula le ai fitu suma tolu. Matthew chapter 26 verse 73. O toi titi, ono wane ai lea o e na tutu mai. O whape mai a Peteru. E moni, o oe lava lo latou, a wawai loa oe I launga ngana. Amen. Mata upu e luas fumaleon. Tusia Peteru, o yo tusia matayo. A lona fai upu, e fitus fumatolu. Mola vala si maenga mai pito ila lo te fia fa so ai matala lo atu tai au nei. Awa wai loa oe I launga ngana. Awa wai loa oe I launga ngana. Amen. Ia leli. Ia. Na wa manino.
kami longa Petero tala malama ina wa mai Yesu ma pu e mai Yesu. Pu e mai Yesu i tonu ole. I lunga o le maunga o Getsemane le mea sa talo ai o ia. Ia i lunga le anga i ato o fita a Roma ia e mua atu ai ia tamo yutal se kara. Amen. Praise the Lord. Ia ai mua atu ai ma yuta. Pu e ma Yesu. Ona mai lea manino tala tuspa. Ia le utatou tu la tatu te mi le utala no ai mal mata upulea. Ai o te le o fatau ina na le maliu Yesu Keriso. Ia ma le amatanga, ma le fata inga, ma le fata imuanga o pupuanga o le Mesia. Au le uti tala no atu. Ile fatau ina le upu. Ngangana. Ua i loa oe i lau ngangana. Fitu suma tolu fai upu tu se lo suma le ono matai. Fiu pe kelu e ka amilo so. I loa le leia i ngangana Peter. The Jews, they share the same language. The Romans, they share the same language. So, e malama umala ka ngakala ko kongol fa la putonga lea. Langa le malama ngangana ele pola pepele ngangana I tonu I. Wal ngangana e Peru. Awal ngangana Israelu. Awal fa ngotala ma upu matala fa Israel. Aka but there's something o lai loa I te maita ile po lai loa I tangata le il putonga lea. Peter is one of them. Peter is one of Jesus' disciples. E ele mele I loa ai. Ele vaenga lea. Se la peke. Amen. Hallelujah. E loa oi la ngana. Dan ngana na te ngana. E mauti noa o le loa Peter. E loa le whana ua le atua. Amen. E loa I tātou. O atali I mawhawhine o le atua. Mai o tātou o tangatai. E masani le upua le atua. E talatala noa I le vi inga o le atua. Hallelujah. Loa le lei oi la ngana. E kei loa le ngana le tangata wha mawalunga. E te loa le ngana le tangata wha sausili. E te loa le ngana le tangata wha mawalunga tu ubale. E te sila fia le leile ngana le tangata amene. A le tangata e le lofa mawalalo. E te sila fia fo ile ngana le tangata lofa. E te sila fia le ngana le tangata loto peso soani. E te sila fia le ngana ale tangata loto mawalalo. Ale tangata loto whawhetai. Awai kele ha? E yeile ngana tangata e fialo na ngutu e tautala I whawhetai. E fialo na ngutu e tautala I le vi inga. E fialo na ngutu e tautala I le whanetanga. Ma le vi inga e fo I atu I le atua. Hallelujah. Ai kei loa fo ka ngaka. Ia. Pakwale I loa fai vi inga. E se a me punga mai le fonga. E se a me tautala mai eilo na ngutu. E se a me fia ia e whaasoa ai. O a mai launga ngana le tai au nei. Amen. Si u fonga o le atua I tai au nei. E taha ua launga ngana. Wala anga pai mai la waenga ia e loa o I launga ngana. Mauti noa na tautala Peteru I upu. Mauti noa na tautala Peteru I upu e masani o na tautala I Keriso. Ne pe pasia e ka ngaka e wha pe Peteru. Le atua lo fa mai. Tama pe so ani mai. E le masangi e whalongo ingi ka ngaka. Ai loa Peteru I langana. A wafo ila tu watulo na loto ia. Ili ali. Pola e vi ilo na loto. Tau tala I vi ingo le atua. Ina ia whaasao ina lo na matai. Yesu Keriso la lewa. Pupu e Roma. Mai wala tō whaia le afi masi o mana nofo ai matau whaalili ko ngā mea po ilele. Po a koe lese mai ia mate mai. Po ai lena po ina oi.
Ale tu le so o Yesu mau tilo atu. Le whaingo lo na matai ma le fefe tele. Amen. Ta ual va yasol nei. E ta ual ngana Samoa. Ta ual ino ngana Samoa. Le nei va yaso atoa. Mea fo ila leo tala no atu tai au nei. Ta ual ina. E leo kewisiano. Ana no atu. Le aise ngana. Ta fea le anganu. Amen. E whaingo pie na iloa oe ngai loa uele lalo langi. O ta ua malata nganu o le anga wha kewisiano. O le anga nu ua kewiso. Il tatau tala. Amen. People can easily identify us and the tribe we're from by the way we speak, by the way we talk in everyday life. Leo langa le tatu te o lai. Whaingofia na iloa mai oe. O le atali o le atua le tangatali. O le kewisiano mao i tangatali. Whalongo tautala. Luta le tai. Luta le ainga. So wale fōlaunga. Aolana tautala. No wale kaukala. E sa ili whalu manga i le atua. Ina ia maua se upo e file mua le ainga. E sa ili to o manga i atama. Ina ia maua le upu o le ngangana le atua. E whai ai le ainga. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. E se le manaia. E se malmatang o fio. O le sabat. Ngangana. E ala ngangana. Fata ua la ngangana. Fata ua ino la ngangana. E longo fia. Ona nafi. Samato woa ye. I fale alidi. Yawa. Fasaran matou ainga nu. Walan fasaran matou ainga nu. Yo lisi. O anko ya. O pai di mafo i peve besima. Ale isi fo i uswa au na. Ya por matou. Por matou lava te ya au tau i misa i le asa. O matou ora nafi. O walo atu loto i atama. E lofa mai. Mai se upu ilo ngutu e tau talai. O mea ni yo sala. Ma mea ni yo bebesi. E tau mawhai a tātou e oe. E te tū mō lou a inga. E te tū mō oe lava. E ki whengi ni mea le la sau. Amen. Praise the Lord. Mi ia le ali. Ia. Mato o atu. Ia lava le ali. O te talo ia tama ia whangangana le ngutu. Ia whaatautala le ngutu. Amen. Ile mea te tauona tautala ai. A walfe auna o tae aole ni. O laungangana i loa oe i laungangana. Wa iaso le ngana Samoa. Ia i loa i tātou le ngangana. Ia, good morning, Richard. Ma lo tā pena le aso nafi. Ia le li. Tai mawhita mai. Ia, lo whātu mo e matamaiti. Lo whātu fo i mo Austin Piavala awane. E tā ua i o le tātou ngangana. Ke rea laku mangi o whai longa. Ke rea laku maso ufia maka ukia. Ke kaukalai. Ai loa mai au oe o le kewisiano. E loa mai ai te iai le whātua tuanga o le au kewisiano. E te iai whātasi. I le talito nunga ia Yesu kewiso. I le awala o lau tautala. I le whainga o lau leo. I le whainga o lau manatu. I le momolinga e lau fufonga po o lau umutu. O upu matala e momolia. E manu malo o ina le loto. E manu malo o ina le anganga. E manu malo o ina. Yesu le tātou te au na maolai. Amen. I ia le li. Ia loa umal whanua nafi. Oka le matanga o fi. I ia le li. Ali swai mea ngangana. Kei loa le lau ngangana. O oel tangata sei. E te loa le lau ngangana. O oel tangata whaamawalalo lo lotu. A momori lo fina ngalo.
e maua lalo. A momoli lo loto e maua lalo. A ave lo fina ngalo e maua lalo e whafafonga le lua e saunoa pe te whetalai. E iloa le leia o le atari ima le afine o le atua. Amen. Ia o nafi oka se mana ia e se mana ia o me tupu i tono le nu. Fe lafua inga to ina i le ngana ma le anga nu. Ala ia i to tonu ma le whakewisiano. Le al whakewisiano. O le whaatonu folag. O le whaatonu whala inga ma nino ma malama ngi ai le afi o anga. O winga i o kewiso. E mana o mianga ngana ina i sao. Sao ngana tatu te whaonga ina. Sao ngana tatu te tau te tala ma o tau tala no ai. Amen. I ia le ali. Ole me lena tupu ia Peteru. Au alok Peteru e mai wailoa oe i launga ngana. E iloa alfa na wale atua le lato tau tala. E iloa oe o le atali i ma le afino le ali. I lau tau tala. E iloa foi oe e ke wha mawalunga e ke wha sausi. E ke mimika. The way you talk. Apo i ele upu foi lele. A ele tau tala mai. Ana ele tau tala mai. Ele iloa aku oe. Aya anga e malolo. Ele iloa oe. A ua avelo tau tala mai. E mana iala tau tala mai. E iloa ai. Tangata ai kaukala aku. E maua lalo na loto. Tangata e wha maua lalo. E leos tangata wha maua lunga. Aya e tala noa mai e maua lunga lo loto. No wha pe atu lea. E leo yaila oe ilva enga lea. E leo oe se so o ke riso. E leo oe se so o Yesu ke riso. Nanga Peteru le so o Yesu. Ua langona i tangata. E tutusa le whainga o langkalangua. Matala Yesu. Whatutusa utala matala e. Whatutusa la ngana ma ngana lang. Whatutusa la utala noa ma le tala noa le lang. Wa yasol nei. Wa yasol ngana Samoa. Amen. Ale fo tala noa tu tayao nei fe mai tala tu spaya. E loa oe la ngana pete. Lo suma le ono tu sia matai. Foi upo e fitus ful matoro. E loa oe la ngana. E loa wa o ke wisiano lofa. E loa wa o ke wisiano maua lalo. I le whainga o le tautala. E loa wa o ke wisiano le lei. O le so o ke wiso. Amen. Whainga o le tautala. Hatalo fatu to mai a fiu. Ia malo i lau sunga whiangai. To fine fo ia ailini sai sola. Ia talo fo sis. Vai aso nelo ngan Samoa. Ia le fam tautala atu. Ai awane ingalo. Ale isenga ngana e pole nu. Angal ngana e wha ngayo yele anga nu uma mea uma. Pena fo ilar ke wisiano. Ale aisa na ngana. Ale aisa ngana ke wisiano. E po. Mele ta ua tau talatala i le upu ale atua. Mele ta ua aile ave makiliva le upu ale atua. Matatou shea le upu ale atua. Langa ale aisa ngana atu i le afio ngā ale atua. E po le lalolangi. E po ngisa le lalolangi. E tu mau pea le po uliuli mal so ona numi o le lalolangi so wa ina i fitam whainta. Ai maiso le nei o langa. Le lai whata ua mtanga le wenga wa o ngalwa yaso le nei le ngana. A lewa utala no atu. Fai mai tu se mātaio. Lua sumare ono fai upe fitu sumantolu. A ua iloa oe i launga ngana. E iloa langa ngana le tangata o le langi. Ua ilonga lava tala al tuspa ia. O se i a mai moana. Mo umona aisa. Ia. Ma onga whioa ai fo i o le sami. A ua umona wha ai nati. E whape ngā umalanga ngana. Ngā isa valia ea. E kasi a lau tautala. E tasi a. Oi, o la kari o hai kamala. Se ese le lei. O la fingi o hai kengi la. Se ese le poto e tautala. Se ese le maua lalo le tautala la teine. E askei me sa o la kengi e wha maua lunga. Se ese le maa ngai o le wha kofala inga le kamalea. E sau ala na wha tofala inga e mapo e to aile a inga. Se ese le maa ngai o ngangana ngā ke wiso.
E mau tino pe te. Ua iloa le vaenga le mai e iloa o ila ngana ngako whakasi malwa mal ko maloa la mai Yesu. Elu se mea le anga le iloa tato ngana o le ngana langi. Awai manuia i tangata. Awai wha manuia ina i tangata. O le ngana ia o le ngana ia o tauina mai tono le fionga pa ia le atua. Awai ngana Samoa. Ia o ina mai tala tu uma mea o mawai. Na wha mingoi ai ma wha anga ioi ai. Ma wha iona ngana tusi na wofi mai missionary ma. Amen. A le ngana la le atua. Ia o le ngana le langi. O le ngana ia o tauina mai e lana fionga malana sabari. Amen. O le ngana fo ia mai le langi. Pe ona whai atu. E le mawhainga kuse polo kalame le mawhainga mause whaavai, mausalisi whaavai. Pe a le aise ngana. Mga o mia lana ngana le al whanau o le atua. A oe kapuai. Ngana inga ngana o kapua inga se isau le atua e whaamanuia. Lana upu. Tangatai lana upu. A oe le meo ai e iloa le leia. Le au ke wisiano. Vi i atu ia. Uma. Kau kala le upu le atua e launga mai le whaifi au ai langi whekari ai. Le talinga. Le kali kakalo. Amen. Alleluia. E moni. Vi ia le li. Ngangana lang. Ai tautala fo ile manu malo. Ai ngangana fo ile manu malo. E le ngangana ile to ilalo. E altala ia Yosifatum Suria. A piko ilumai. E apu. Fa piko ilumas ka ma Yosifak. Ala eo mai Suria e takera apu. Amen. Mai fa longo mai Suria. Kasian mena mai Suria mai kiri kupu. Iau fa ofu kupu ngi kanga ko aposko ingo Yosefatu. Ai ave ale piko iluma me yele kau. I loa lina o ia la taken mai. Na alanga me na alanga leo Yosefatu ile atua. Na la si alanga Yosefatu. Nongonya masangi fa longo Suria fa mo walunga kau kala kupure o Israel. Amen. Au ke Suria fa longo mai. E sere leo le malele aku. Or ka ngaka ilo fa mau la or ka ngaka ilo le atua. Ai ese ngaka ke ia fa mai Suria ka ko liriu. Se share ka ngaka le ka ki takeringa. Let's go back. Ko e foi Suria. Tala malama ni pemeng so ngafanga ilo Suria langa u. Yo ke apo femela la fia ai ke au. Amen. Vi ia le ali. O le ngangana o le manu malo. E ala ngangana le tama ita Suria ko le tentitina ame patangata o tawaina. E ala ngangana. Ngangana o le ola. Ngangana na o atu waile wha manu yanga ile aingo na amanu tai au sila tupo Suria. Pai mai ana lese anoa. Na yaise profeta o lo unuu. Ana yaise profeta o Israel. Amen. Talo fatu i shauto lua ma futa mai savai ma pe sia ane po kalame. Lunga la ka page ono le fa nga la telefoni wa el watu mal telefoni ma sa nin fa nga. Vi ia le li. Ya ma lo le usu. No folo lunga sa uni ma. Yo. Apena to training ne yaso anga le le li. Au kok son kau sami ma ai me ai nga ka pe nga e a onga malau mo kai kasi. I ma isi sere uma training le fa kwa Tuesday. Vi ia le li. Ole ngangana le tentiti Suria. Ana iai se profeta o lo unu o Israel elu inei. Malolo le li i o lo matai. Ngana le manu malo. E anga ngana tavita. Pe i ke i sauro ka ngakale sau fai dia. Fai anga kala ya kori ya ka ale pala ai. Ai fai mai le ngana tavita. Na o pasia le leona. Na o pasia le urosa. Na o pasia le leona nga ufufuki langa aba. Se i mai le mamoe. E ala ngana. Manu mahalo ngana. Tau tala i le ola. E tau tala mai le ngana e mahalosi.
ngana le ale langi le ula yesis pa yason le te fa mana tu o le fa mana tu ina ngana Samoa pa yason ngana Samoa. But let me tell you this, there's also amen, a language from heaven, or a heavenly language. E ai foi le ngana fa le langi. Le ki fa ya ko ngana fa le langi na ole vi inga. Amen. Na ole vi inga, na ole fa malu, ma le fa le tanga. E fo I atama. A tautala e mawalalo le ngu fa ya ko ngu walu le fongo le ngu ngafi. Ya. E ai ma se mea e pa o vale. E kere la ko fa ngai so poko mo so wakamai. A ki fa kali se au mai tamana ngana e tautala ai. Le upu le nguto e tautala ai. E alu wako fo kala e ofi le loto. Ata lo faltina ya lupe matasila pio ya vi ia le li pa lava au fatu na inga I persepa vi ia le tua ai fo ia inisi au tele ulu ak ma mea ia fiki ai lumar ke fongi au ke lu ak vi ia le tua fatau ni le ngana le tua fatau le ngan Samoa yes yeah, we do celebrate that language la ngana Samoa le fai fo ona mo moria 12 fe au tala le amen. Ai fata ua foi lo mo tama lo lawa. Silo na fata ua ngana langi. Ni ngana wa e olai. Ni ngana wa o olai. Tato ngana ai pea ya so uma. Tato ngana ai pea ya manu malo. Vai malo sio ngana lia. Ua o ngana lia. Ua pa I atu mauru matafo lau iso stafo lau langi. Wa maluia ai loto. Wa maluia ai nganga. Wa fa maluia I nai I la tau uma. I le ngangana la. Pai mai tala te mai tai. O oile sing fa kasi mai la ko. Lo suma le ono tu sia mata yo fa pe tu suma tu. Me I mai pe kelu ai ko kakao mai ka. E ka ngaka. Oi loa oe I la ngangana. E sa wala pe fe peska mo pe kelu. Ai lo le ya ka ngaka. O ngangana ia so o Yesu fe wa I ma Yesu. Ni lo ape ia ingi upwe, lo pe ingi mau kalkalongo ai kam. Ni lo pe whalongo mai ke ngea le whapea pete. O ia waro leo ma moe o ia. E le se meu te vai. Nasi ana. I le fefe tele o pete ui le vai atu I le alofa ia Yesu. Hapea mai lor te mai tai. Pole I la tau nei loa pai. Ua I loa oe I lau ngangana. Ia, alu le yaso. Te I loa ngangana man malo. File mua le malo vale. So ia le mimika. Nga le kupu lunga le Facebook. Nga le kupu lunga le penka whailangi. O kele ngana mimika. O kele ngana whasausili. O kele ngana so na whai. A whai whese kala ka koukari e ai. Whese tala tau te tō e whatasi umai. Ai awe tali e ai. Ai manu ai le loto leisi. Amen. Whape ngana le keusiano. Ane no pai atu. Ale aise ngana pole nu. Le aise ngana ta feale nu. Losu male ono le tusia. Mata ai o le tau te iai. Au lona whai upe fitu sumantoro. E loa oi lau ngana. Amen. Le aise ngana. Ale aise ngana au keusiano. Pou riuringia le wha moe lau keusiano. Le manuia lau keusiano. Maua lalo. Tu maua lalo ina le manu malo le. Ngana pea. Ngana pea. Ia matatou whaafitai le atua. Ia te ia lona vi inga. Awane I mawai. Praise the Lord. Ia tu mau ia te ia le vi inga. Ile ne iaso. Hataua langan Samoa. Hataua. Hataua tuai mana ngana langi. Amen. Langa ifo isi upo langan Samoa le mangaya. Amen. Upo lafo e whaasausili e whaamawalunga e whaongaina. Al ngana le langi. Ele mawai. Bibi ia tuia ilo tato wali. Iai o angelu o amau. Wailunga au mai ale pale ali
Vai aso ngan Samoa, vai sila fia tama. O le mātou oli o linga o mose ngangana, ili nei atunuu, mātou te whasoa. Ale eise ngangana o pōla mātou nuu o le malama ma le manini. Ale eise ngangana o le mawhai ona whiso ta ile atunuu nei. O whai ta whai ona malama le isi tangata ili tasta. E whapenala upu ili tai ao nei. Awa i loa pe teru ila na ngangana. Oi loalo au so. Oi loale au kewisiano. Oi loa I mātou uma. O la mātou ngangana wa esu ia mai le ngangana mawalunga. Wa esu ia mai le ngangana wha sausili. Wa esu ia la mātou tautala mai ngangana le tala whianga. Ise ngangana mawalalo. Ise ngangana e momoli mai le loto wha kewiso. A wao le anga nuu lea al kewisiano. O le ola I le olanga o kewiso ma soifuanga o Yesu kewiso. Whaaftaila upu nei tai au. Mātou whaalongolongo. Whaafonga I mātou malou ainga le au whaatotua ma le au kewisiano. Whaamaulalo mātou loto. Te awhai mātou te whaataua ngan Samoa. Ai se au mātou whaataua ina le mātou tautala. Whaamawalunga ma le whaasausi. Mātou ngangana yo vi inga. Mātou alalanga pe yaso lo mātou ola. Ina ia whaamanu ina lo usua. Mātou ngangana pe ngangana le langi. E pale la e fa mo nga mafufuanga e awalitia awa e mawa lalo la malola ngana matonga ngana fo ngana langi e fa tonu fo la mea uma tonu ainga o mato vala awina ma mea mato te ia alofa mai leva yaso atino ina fa mna tuino le ngana Samoa malo na yaso ya ape fo ila kewisiano fa mangalo se upo pa o vale pesasi peso ona la lafo fa mangalo auta tomai alofa mai le ulfafo ma le ulfale utanga taile nei tuaso. Pa yatu pa yane pa ifo lau fio. Alofa ngia tama. Pa wheloi pese maa ngona onga I tono a inga teitasi. Sau saure ele samile lau ele le mani moni mo sa mo ile mana o lautoto. Malutia sa mo anga leile ao le maa lo paletu le masiofo. Su yao fa pe fo il palmia masui palmia ma le kapeneta. Pa le mene o Samoa. Se yo o lava I matanga luenga mo lato whaululunga. O mailo mato mutua yo mato utanga. Talofa mai. Iso aso ani mai. Tato malau fio nei tu aso. Ine yei watu mea umailo vi inga tu mau mato ufatawa. Po ile vi inga ila u fio no lo lava suafa Yesu. Ole mavala awa tuai. Amen ma amen. Ya, taita ma. Vi ianeli. Ya. Tai atama o tatou ia fia ile tai amaluia ia moli atu lo fanga moli atu foi ia famalianga le ia so le fa fo le fa le tama pui sau la ve ina lo tu so I fo mo mato mo foi se aso fia ile ia so fa tinoi fa o le ngalo fa manatu la so nga va ia so nga Samoa sin sula konga sula ai foi singa fo sua fo langi me ia la pule ngai la mga ia lai va ko kongol ko fai alwenga ia mi ia le tua e pe usu foi special ku se special ku ia langi fikaria
Famana tu le vai aso ngana sa. Mo ora ngalo. E ia foi ngana langi fa tau ina la ke visiano. Ia foi le tu le vi inga. Sumon fa tau va tanga te tau tala. God bless you. Man vi le yaso. Vi ia le li. Hallelujah.